Sí, ya vamos. Ya, paramos. El río Rima, conocido también como el río Arimas. Este término de Arimas o Rimas, la palabra Arimas viene del vocablo quechua, que significa el que habla o el nadador. Los indígenas que vivían en el valle o alrededor de este río le dieron este nombre.